chaplet wenno lualo ti nadiosan a kaasi. Amami nga adda sadi langit, madaydayaw koma ti naganmo, dumteng koma ti pagariam. Matungpal koma ti nakemmo ditoy daga kas sadi langit. Itdem kadakam iti aldaw itoy ti kanenmi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basolmi a kas met pammakawanmi ti basol dagiti nakabasol kadakami. Dinakam ket baybay-an nga umannugot iti sulisog, isalakannakam ket iti dakes. Amen. Ave Maria, napnoka ti grasia, ni Apo Dios ti adda kenka. Sika ti naingasatan kadagiti amin a babbai, naingasatan met ti bunga ti tianmo a ni Jesus. Santa Maria nga Ina ti Dios, ikakaasinakami a managbasol, ita ken inton oras iti ipapataymi. Amen. Mamatiak iti Dios Ama a Mannakabalin-amin a namarsua ti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Cristo a bugbugtong nga Anakna ken Apotayo, a timmao iti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa iti krus, natay ket naitanem. Immulog iti yan dagiti natay. Nagungar iti maikatlo nga aldaw. Immuli sadi langit ket situtugaw iti makannawan ti Dios Ama a Mannakabalin-amin. Aggapunto sadiay nga umay mangukom kadagiti sibibiag ken kadagiti natay. Mamatiak met ti Espiritu Santo, patiek met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnnanod dagiti sasantos, ti pannakapakawan dagiti basbasol, ket addanto met panagungar ti bagi ken biag nga agnanayon. Amen. Agnanayon nga Ama, idatonko kenka ti bagi ken dara, ti kararua ken kinadios, ti ay-ayatem ken dungdungnguem unay nga Anakmo, a ni Apomi a Jesu-Cristo, tapno pagsupapak kadagiti basbasolmi ken ti basbasol ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Jesus, Ari ti asi, agtalekkami kenka. Agnanayon nga Ama, idatonko kenka ti bagi ken dara, ti kararua ken kinadios, ti ay-ayatem ken dungdungnguem unay nga Anakmo, a ni Apomi a Jesu-Cristo, tapno pagsupapak kadagiti basbasolmi ken ti basbasol ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, Kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Nasantoan a Dios, nasantoan a mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Nasantoan a Dios, nasantoan a mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Nasantoan a Dios, nasantoan a mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Jesus, Ari ti asi, agtalekkami kenka. Agnanayon nga Ama, idatonko kenka ti bagi ken dara, ti kararuak ken kinadios, ti ay-ayatem ken dungdungnguem unay nga Anakmo, a ni Apomi a Jesu-Cristo, tapno pagsupapak kadagiti basbasolmi ken ti basbasol ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Nasantoan a Dios, nasantoan a mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Nasantoan a Dios, nasantoan a mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Nasantoan a Dios, nasantoan a mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Jesus, Ari ti asi, agtalekkami kenka. Agnanayon nga Ama, idatonko kenka ti bagi ken dara, ti kararuak ken kinadios, ti ay-ayatem ken dungdungnguem unay nga Anakmo, a ni Apomi a Jesu-Cristo, tapno pagsupapak kadagiti basbasolmi ken ti basbasol ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan? Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, Kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Jesus, Ari ti asi, agtalekkami kenka. Agnanayon nga Ama, idatonko kenka ti bagi ken dara, ti kararuak ken kinadios, ti ay-ayatem ken dungdungnguem unay nga Anakmo, a ni Apomi a Jesu-Cristo, tapno pagsupapak kadagiti basbasolmi ken ti basbasol ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Maipagapu iti naladingit a panagtutuok ni Apo Jesus, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Nasantoan a Dios, nasantoan a Mannakabalin-amin, nasantoan a di matay, kaasiannakam kadi ken ti sangalubongan. Jesus, Ari ti asi, agtalekkami kenka. Kararag a panggibus ti chaplet. Agnanayon a Dios, gubbuayan ti di agpatingga ken napateg a lakasa ti panangngaasi nga awan patinggana, taliawennakam a siaasi ket degdegam ti panangngaasim kadakami. Tapno kadagiti narigat wenno nasipnget a kanito, saankam a maupay no di ket sitatalek ken sisasaganakam a mangidaton ti bagimi iti kinadiosmo a managayat ken manangngaasi. Amen. Iti nagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.